Konsiénsia populasaun ba prevensaun dezastre naturál sai dezafiu boot ne'ebé durante ne'e Autoridade Protesaun Sivíl deskobre iha terrenu. Kuarta-feira ne'e, iha salaun APC Caicoli, Autoridade Protesaun Sivíl realiza enkontru nivel nasionál ho munisípiu, halo preparasaun no koordenasaun hodi responde ba dezastre naturál iha territóriu nasionál. Prezidente Protesaun Sivíl, Superintendente Xefe Polísia Ismael da Costa Babo hateten, objetivu husi reuniaun ne'e atu halo avaliasaun ba progresu servisu ne'ebé durante ne'e sira iha. Aleinde ne'e, identifika mós dezafiu ne'ebé mak sira enfrenta iha tinan kotuk, sai hanesan referénsia hodi bele haree fali lakuna sira-ne'e atu mellora hodi hakat ba tinan 2024. Ohin, Autoridade Protesaun Sivíl realiza enkontru de koordenasaun. I ao mesmo tempo, enkontru de koordenasaun ne'e atu halo avaliasaun i progresu saida mak halo. I aleinde ne'e, identifika mós dezafiu ne'ebé mak ita enfrenta tinan kotuk liubá, i sai referénsia para bele haree fali lakuna sira-ne'e para bele mellora. Hakat fali ba 2024 ne'e, ita hadi'a, ita mellora di'ak. Buat ne'ebé maka seidauk kompleta, ita buka kompleta. Buat ne'ebé maka la di'ak ita hadi'a. I buat ne'ebé maka seidauk iha, ita iha inisiativa para tau tan. Maibé, em geral, observasaun jerál, análize ne'ebé ami halo, diagnóstiku ami halo, katak dezafius, bele katak dezafius ida komún maka konsiénsia populasoens ba prevensaun dezastre naturais. Ne'e dezafiu sira primeiru ne'ebé maka adaptasaun mudansa klimátika ne'e sai dezafius mundiál. La'ós iha Timor, i globalmente, rejionál no mós nasionál. Katak dezastre ne'e sai dezafius ho mudansa klimátika. I mós konsiénsia populasaun ne'e oinsá mak atu adapta. Labele soe lixu arbiru, tenke kuda ai, labele soe kedas ai arbiru, labele sumur ai, labele kedas ai arbiru. I labele hela fatin sira risku sira dezastre sira-ne'e, hanesan mota laran, mota ninin, foho lolo, ne'e dezafius ne'ebé mak bele komún. Ita bele dehan katak kondisoens mínimu ba ita-nia nasaun, ami bele dehan katak ami bele operasionaliza kondisoens mínimu ne'ebé mak iha, maibé ita husu nafatin ba ita-nia ulun sira, husu nafatin ba ita-nia Estadu, atu tau nafatin orsamentu para mellora kompleta fasilidade ne'ebé maka Protesaun Sivíl seidauk iha. Ne'ebé mak iha ita halo manutensaun, utiliza nafatin, ne'ebé mak menus, ita solisita para polítika tau nafatin investimentu ba dezastre naturais, para bele halo prevensaun. Ita prevene di'ak liu duké ita rekupera. Tanba rekupera presiza orsamentu boot. Maibé di'ak liu ita rekupera, sensibilizasaun, i ho situasaun sira-ne'e, ita bele minimiza orsamentu. Dezafiu ne'ebé durante ne'e APC rekolla iha terrenu mak konsiénsia populasaun nian ba prevensaun dezastre naturais, ida-ne'e sai hanesan dezafiu primeiru ne'ebé mak adaptasaun ba mudansa klimátika, ne'e sai dezafiu mundiál, iha rejionál no mós nasionál. Tanba ne'e, nia husu ba populasaun sira-nia konsiénsia, labele soe fo'er arbiru, tesi ai arbiru no labele sunu ai arbiru, no husu mós ba populasaun sira, labele hela iha mota ninin no foho lolon sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.